Televidente nos ta na Aruba, bario Catiri caminda awe mi ta combersa cu un señora Boneriano pero tin hopi tempo caba biba na Aruba su nomber ta Marcolina Sonia Martes. Anto el a nace na Boneiru logicamente manera mi a splica den e bario Rincon dia 25 di april di aña 1944. Mi ta combersa cune tocante su bida na Boneiru pero tambe tocante Aruba. Na Extra, nos lusnan ta sende trempan pa por sirbi bo. Nos tin kasi 45 aña ta trese bo notisia konfiabel. I nos eksperensia ta bisto den e kalidat di nos trabou. Nos ta kana henter e proseso ku dedikashon pa nos servisio yega na abo sin ningun retraso. Nos ta biba den un tempu di hopi fake news i ta parse ku na demasiado okashon ta menospresiá e notisia verídiko, miéntras ku ta balorá unu sin base djis paso e ta promé. Pero Extra no ta spar niun esfuerso pa sigui trese notisia ku bo por konfia. Sea den forma di korant òf forma digital. Riba bo kòmpiuter, den bo telefòn i riba bo tablet. Semper algu èkstra. I pa prome bia tambe nos tin un camarógrafo nobo cu ta graba nos programa Herencia cu ta señor Leo Vrolijk cu a graba manera el a splica mi hopi cu Demetrio Maduro cu tabata haci un tipo di programa asina aki na Aruba cu e tabata un di nan cu a inspira mi tambe pa bin cu e programa Herencia. Awe cerca Sonia. Sonia, leu fe cas nos ta awe pa mi combersa cu Sonia tocante mil y un cos, infancia, hubentud, bida y pa mi lubida Shon Cain tambe pasobra nos ta trahando un documental di Shon Cain. Esey tabata interesa mi eigenlijk pa sa con e cos ey ta bay pasobra cu e nombernan cu nan a pone cu ta e organisadornan Ta mi primonan ta, pero mi no conoce nan. So, Mi familia grandi no? Hopi grandi, na Hulanda tur parti no. Sonia, laga nos bay bek Boneiru, ya añanan cincuenta, tempo cu Sonia a lanta den e bario Rincon. Con Rincon ta ta? Rincon tabata gezellig. Rincon tabata gezellig. Figura bo cu m'a mira Tur ora mi ta kòrda e kosnan ku m'a mira, pasobra mi mama tabata tin nos, nos tabata hendenan hopi pober segun otro hendenan tabata pone nos den katalòg, laga mi bisa, pero nos mes no tabata sinti nos pober, nos tabata gezellig huntu ku nos mama den e kasita chikita einan. Anto mi ta kòrda kon m'a mira koriente bin. Kon m'a mira auto bi koe pret pasobra ku mi ta kòrda ku un meneer. Un meneer, ruman di Demetrio, a bini ku un trùk di palu. E kabinet ta, e kabine ta di palu, anto el a bin ku e trùk, anto ku tur hende a sali riba kaya kore tras di e e outo ei pa nan wak. Mi ta kòrda kon elektrisiteit a bin. Kon el a wòrdu poko poko plamá den e dòrp. M'a mira hopi kos bin i m'a mira hopi kos bai. E ta hopi bunita bisa. Awa. Kon tabata yega na awa e te? Awa tabata asina ku nos mama tabata duna nos kada un un bleki riba nos kabes ku un kos lorá, nan ta yam'é rudia, i nos ta bai dam. Pa ku e awa pa laba paña i nos ta bai pos tambe ku ta pará nèt pariba di e dam. Anto nos ta ku e awa einan, anto bin ku esei tabata den e periodo promé ku m'a risibí, pasobra despues ku m'a risibí m'a bai na kas di Chabenan, Chabe ku Coleta, anto ayanan nos tabata buska awa Fo'i e pos ku ta keda nèt promé ku Lourdes Grot. Tambe Poi Rincon, no? Poi Rincon, aha. Tambe ta hopi interesante lugá, pasobra e tabata un ontmoetingspunt pa yongeren. Hopi hende yong tabata. Abou kaminda kranchinan ta ta. Aha. Einan hopi hende yong ta bai, bo ta kue bo awa, bo ta pasa prèt, bo ta frei, bo ta. Hopi relashon amoroso a. A kuminsá e. Añanan, sí. Anto, pero pa banda di Rincon, ami tabata hañ'é gezellig. Mi no tabata mis nada. Mi no a sinti falta di nada. Esei, esei tin den mi gedachte. Ken tabata mama i tata di Shon? Sí, mi mama tabata Cristina, e eerste kind di Shon Kai, e yu mayor di Shon Kai. Anto mi tata ta un hende di pariba di boso kas na Antriol. Sí, ei den e hanchinan ei bai pariba, un martes, e ta primu di Marco ku ta biba ei den nan famia di Flandersnan. Sí, e e hendenan ei djei su tata a bini, Gregorio, Gregorio Martes. Anto el a bini na Rincon, el a konosé mi abuela ku tabata hopi segun storianan ta bai pasobra ami gusta storia, mi gusta storia i mi ta kòrda tur kos. E señora aki tabata gusta bisti na blanku, anto semper ku tur sort di kos na su kurpa, sombré, kraltje, anto den mi famia tur hende a lanta kokèt asina. Tur e muhénan ta gusta bisti nan kos bunitanan, ke men di banda di mi mama ku mi tata asina. Anto di mi mama laga bisa mi a èrf su handarbeid. Mi tata tabata sapaté, tambe ta un kreatief wèrk. Pero dor ku e tempu aya hendenan tabata asina weinig, nan tabata tin asina poko plaka, nan no por a kumpra hopi sapato pa daña pa mi tata drecha ke men un ta tin sapato p'e drecha, dus e tabata bai nabegá. Ademas di esei e tabata tin un malesa tambe ku kada bes e mester bai hospital. Hendenan no tabata komprendé su malesa, nan tabata trat'é segun ami ta husga awor aki hopi fout. Pasobra nan tabata trat'é i mi tata tabata tin epilepsi. Anto nan tabata trat'é manera un hende loko. Nan ta koh'é bai kuné prizon, lag'é keda tres dia, despues nan ta bai kuné Kòrsou. Ora ora ku e bira bon e ta bai bèk, bai puntra nan pakiko nan hasi un koi kèns asina, pasobra ku na dri dagen e ta bon bon. A Pero Kòrsou tampoko no tabata tin un dòkter adekuá. Ta later Despues ku mi a hasi mi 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 preguntanan pasobra komo jufrou di skol bo no ta bai keda ya amen e kos ei ta asina bo ta bai sigui buska drechi. Nan di no, ta te na aña mi kia sa sesenta nei nan a bin kuminsá haña dòkter nan di Hulanda pa bin diagnostiká e hendenan tokante di e kos ei nan a bin siña ku e malesa. Epilepsia no ta un lokura, ni hopi lokura no ta un lokura tampoko. Ta un enfermedat físiko e ta, no ta síkiko. Asina ei. Dus e ora ei laga bisa asina ki nan mi mama dor ku e tabata asina handig den su man e por a traha di kualke kos i m'a erfe total mi tin dos man di oro pasobra mi por traha tur kos mi por kose tur kos. Kiko asina ki por ehempel e ta traha mas tantu? Flor masha bunita mi tin un stuk skibí di djele Jammer ku mi no a pone kla, pero Ronald tini den computer. Tur mi rumannan a haña, nan a komentá ku e ta bon skibí, pero bo a lubidá kiko, bo a lubidá esaki, bo a lubidá esaya, pasobra ku e tabata asina impaktante kon bunita mi mama ta traha e flornan ku hendenan tabata usa nan pa bruid. Figurá bo, e ta kue kokolishi, por ehèmpel, nos ta bai kue kokolishi na laman di nort, anto ora e bin e ta kima nan, kima e kokolishinan. Anto ora ku e basha awa friu riba nan, nan ta rementá. Ora nan rementá bo ta haña e parelmoer ku tin den nan ta sali masha bunita mes. Anto e ta pega nan na otro. Bo sa ku kua lei e tabata kue e difidifi berde, esun berde kibr'é, anto ei den e ta primi e leim. Muchanan sa usa e leim ei tambe pa pega pa fli. Anto ku esei e tabata pega nan na chele. Anto despues E kos ei ta bira un flor mahestuoso, bunita, bunita, bunita mes. E tabata peg'é sea riba kaha, nan di sigá òf kualke kaha bashí, òf e ta traha un bukèt bunita pa e bruid. Kosnan úniko. Anto mi tabata mir'é tambe, por ehèmpel, kon hopi hende na Rincon no sa mas. Esakinan ta kosnan bieu. E sa traha e popchinan di boter, pero en ta bai pone gewoon kabuya riba nan. E tabata korta e kuku, laga e seka. Despues bolbe bolte, laga e seka. I ora e ta seku e ta batié batié tur e kaskanan ta kita kai, e ta peñ'é bunita manera un paardenstaart i esei e ta usa. Esei ta e kabuya ke e ta usa, e original Kabuya. Dor ku mi ta kere nos ta tin hopi tempu, nos por a mira tur kos i jammer ta ku niun di mi rumannan no a interesá. Kuantu ruman? Nos ta dies en total, nos tabata dies en total, mi dos ruman hòmbernan a fayesé. Dus e mucha muhé so a resta. Dus anteori. Sonia gara e Arte ku artesania di dje. Tur kos, tur kos pisá, kushina bon, tur kos, gampion den kushinamentu. Dus asina ei. Na unda presis Sonia a lanta? Kua, kua, den ki parti di Rincon? E promé gedeelte, e promé parti, m'a lanta na den nort. Ke men ora bo ta na misa di Rincon, kana e kaminda ei stret, Bo ta haña e kasita ku awor aki mi ruman muhé ta biba den dje, Regina. Asina, Regina ta ei den e kasita, e ta loko ku su religion, Testigu di Jehová, ami ta katoliko fo'i kuminsamentu te awor. Dus mi ta ouderwets ei den nan. Dus anto despues di e periodo ei mi a bai na Chabe ku Coleta, anto mi a vindt het heel erg. Dikon? O dikon mester a bai seka Chabe ku Coleta? Pasobra mi tabata tin shimis pa risibí. Anto mi a salta un aña, anto e di dos aña pastor a bin. E tempunan aya pastornan tabata meskla nan mes hopi den asuntu di di e e gezinnan. Control social, familiar. Nan ta tin hopi poder na kompoder. Hopi abuso laga nos bisa ke ta keda abusivo. El a bin, pastor a bin, mi tabata para derbei, el a bisa e mucha no por pasa un aña mas sin risibi. Mester buska un hende, si nos papia bunita nos ta bisa pa sponsor e. Pa dun'é e bistí. E sapato i anto nan a haña Coleta tabata kore bus. Anto e ta namelijk gezien nan tabata mir'é komo un hende ku ku plaka. Pero e no tabatin plaka. E tabata gewoon no, e mester a traha duru pa e plaka ei. Ma mir'é traha duru. Anto Ora ei e tabata, el a bisa, Ok, e ta zòrg pa e bistí, e ta zòrg pa e sapatu. Anto mi a haña di un amiga un e krans ku wal, anto di di un otro mi a haña verschillende dingen. Anto lo mi a bai risibí, pero nan a pone un kondishon ku mi mama a hap deren sin buska drechi. So mi a kulp'é masha hopi den mi bida. Ma kulp'é ku el a geef mi wèg, el a duna mi na otro hende. Bo komprendé? Anto. Ta tin un motibu ku e mester hasié? No. Asina klaro pasa boso ta pober na poko. No. Nos ta mester. Hopi biaha esei ta sosodé hopi biaha. Mi no ta, p'esei mi a bisa bo awor ei ku Nos tabata pober den katalòg, pero ami nunka a sinti mi ku den pobresa. Kuantu aña Sonia ta tin ora ku el a manda su? Nuebe aña. Laga mi kohe un potrèt pa bo wak. Nos men ke rato den e programa. Sí. Bo ta ripará kon nan a saka potrèt e dia ei, e dia di risibimentu ei. Anto kon mi ta mi mi e glimlach ku mi tin E glimlach ta bisa hopi, Wat gaat er nu gebeuren? Kiko ta bay pasa awor? Hè? Anto, ora a bira merdia, a bira duidelijk pa mi ku mi tin ku bay fe kas, pasobra mi ta, mi mama a geef toe ku nan mag haña mi, basta nan zorg pa e bisti ei. Anto, ami tabata hopi Opstandig, pasobra mi bisa mama pa diesinku florin, bistinan tabata kosta diesinku florin e tempu ei, pa diesinku florin mi tin ku bai fe kas kaminda ku mi ta haña dushi. Anto i nunka mas a bira leuk manera otro muchanan ku mi a topa, pasobra Rincon tabata tene kos ei masha hopi ku muchanan ta bai krese den kas di otro hende. Pero ami nunca, nunca por a custumbra mas soporté. Sonia a yora hopi e dia ei? Te ainda mi ta yora. Asina duro e ta ta, e peso ta ta? Sí, e ta, e ta duro. E ta du, e tabata duro, e ta keda duro. Pasobra nan a cambia ful mi bida. Mi pidi p'e. Bo a komprondé? Ma si ki bon m'a pasa na mi tabata haña kuminda, mi tabata haña hopi enseñansa, pero no ta loke ku mi tabata kier. Anto awor aki nan mi ta tende Boneiru ta duna hopi mucha na mamanan di kriansa. Anto semper mi ta bisa, watch out. Paso bo por kere ke mucha ei ta haña leuk, pero por ta dip den su kurason e no ta haña leuk. E por ta kontentu ku e outo ku e ta bai haña ora ku e yega einan, pero despues tempu e ta sinti falta dje mama ei tòg, falta dje rumannan ei tòg. Asina e kos ei a bai. Anto esei, e e echo ei nan a pone ku mi a kria un otro un manera for di mi otro rumannan. Pasobra te dia djawe ami ku ku mi rumannan ta bon ku otro, pero tòg anders. Tòg tin un distansia, pasobra no a lanta huntu ku nan den kas. I kada bes e koi ta kòm na voren, e ta bin adilanti. E ta kome i na na bo. E ta keda kome. I e ta bai keda kome te dia mi muri. Sí. Pero Chape ku Coleta nan a kria mi komo de hopi mucha. Sí. Ta kon bin? E muchanan ei tambe wak laga nos wak e eindresultaat di e e opvoeden di e kinderennan ei. Niun di e muchanan ei no a bolbe bek he. Niun no a bolbe bek bai wak kontak ku nan. Niun no ke ruim op e kas. Anto bo ta frag bo mes af warom nit. Nan mes no ta tin yu, ni Chabi ni Coleta. Nan no tabata tin yu. Nan tabata bon hende si. Nan a hasi nan best den e tempu ku nan ta ta, nan a hasi nan best. Ku e ku e. creencia y e poder cu nan tabata tin. Pero dor cu nan no tabata tin yu, e cosnan tabata bay anders. Bo tabata haña hopi enseñansa di e e cosnan bieu. Nan tabata hopi hopi streng. Kon nan un ehèmpel kon streng nan ta ta? Bo ke sa di bèrdat? Un ehèmpel. Never mind. Never mind e pida ei. Nan tabata streng na nan kustumber bieu. Norma i balornan di ántes ta konta hopi pa nan. Konta masha hopi. Hopi mis mi ta Konte cosa ki mester keda grabá pa futuro no pais. E ta keda un falta di respet pa nan pasobra tog nan a hasi nan best. Mi ta kaminda mi ta awor aki nan danki na lokual ku mi a haña. Coleta no ta kasá pero segun mi Chabe ta bisa mi e ta Paula Frans ke mi e ta kasá un tempu. El a casa heel kort y su casamento a dura kort ke men segun storia pasobra mi no a mak e pida ei mei ku den mesun siman ku el a casa el a e casa a muri. E cas di dje mes ta net pabou di Santana Den den un huki asina ki nan sa ken ta biba den dje. Nunka a sali familieleden duidelijk ta ken ken ta su famianan. E no sa papia derover tampoko. Esei tabata un kos di nan, kos ku pasa no ta papia mas derover. Ke men no bin ku nada ku ku di di ayera ke kone. Kos ku pasa a pasa, klar. We gaan door. Anto. E entrevista Chabe, mi ta corda, anto el a, no, no pa television, riba cassette, el a conta di su bida, cu e ta saca doi potret. E ta tin un Hasselblad figurado. Tin un potret saca cu e Hasselblad ene. Si, e tabata tin un Hasselblad, anto e tabata saca bon, bon potret. Mi tin diferente potret mes cu el a saca, anto Mi kasá a fotograaf, e ta bisa mi e kos ei ku Chave tabata tin tabata un bon bon material, no. Pero Chave tabata tin hopi kos, e tabata tin hopi sabiduria, pasobra e kosementu no ta zomaar bo por traha un bachi òf un karson i e ta spesialisá den traha bachi. Chave so ta kose, Coleta no. Coleta no, Coleta no por kose. Nada. I si Coleta ke kose un shimis manera ora ku e sa kier kose un shimis bon pa mi, e no ta laga Chave hasié. Paso e ta bisa Chave ta hasié zodanig ku e shimis ei nunka mas ta kibra. Dus bo por kambi'é tampoko. Bo por kambi'é tampoko. E tabata laga shon Ani e hendenan pa sùit ei òf Nena eseinan kos'é. Pero Coleta nan ta bisa ta hasi trabou un manera homber nan ta hasi ki sera trankera ku tur e konei. Anto masia. Si, pasobra ku gewoon un tin un tin despensa ku hende ami ta mucha muhé mi tin ku bai sinta rushi ku boka ku e kosnan ei no, trabou ta trabou, mucha muhé òf mucha homber bo mester siña, ma siña todo, ma mira kon nan a koba un regenbak mi tabata derbei. Dus tur e kosnan ei m'a mira, m'a mira kon nan ta kibra un barí di awa paden pa nan traha un otro unu. E e organisasi. Anto mi tabata haña ku nan no tabata traha pa loko, nan tabata organis'é nan kosnan bon, nan tabata tin e juiste personanan pa traha di manera ku mi mester bisa m'a siña Hopi, hopi, hopi kos mis di mucha muhé i mucha hòmber kon pa kon pa yuda bo kurpa. Hopi kos tin chape kon dame ke ta bai pela hende hòmbernan tempu di guera. Si, tur e kon ei son es. Awe mi ainda ta pela mi kasá. Si, mi mi por pela pasobra e tabata pone bo pela. E tabata gewoon la hasié un, dos, tres bia bo dilanti di di kuater bia un mucha Di dies aña yega e ta bisa bo hasi e. Ora ku Sonia ta seka dje ta tin mas mucha na e momentunan ei òf no? Tabata tin mas mucha. E promé mucha ku mi a topa ayanan tabata un mucha hòmber di 17 aña e tempo ei òf 18, su nòmber tabata Augusto, Augusto Nicolas. E tabata verschrikkelijk mal mucha. E tabata biba mas den e palunan dilanti porta ku den e kas. Anochi e tabata drenta ku e su kuminda òf ke kosnan ei asin. Hasi su maldatnan pa den kas tur ora bai ku sota, tur tur ora bai ta haña sota asina. Dus anto tabatin vil. E ta di e ta di playa. E ta di playa pabou. Si, playa pabou. Si, e ta di playa pabou, su tata ta piskadó i su mama, mi ke sa su mama tabata yama Ramona, si mi no ta kibuká, pero nunka mi a mira e bai seka nan. E tabata na na technische school e sa bai, anto mi ta kere e momentonan ei e lo sa kore bai kas un rato. Pasobra ami si a kore bai mi kas hopi biaha. Si, si, hopi biaha mes. Kon kon nan tabata logra dominá Augusto? Augusto no, sota. Sota ku faha. Sota brutu. Nan ta suta Sonia tambe di bes en kuando òf no? Ami tambe yega haña sota. Mi no por nenga. Esei tambe mi konosé. Awe nan ta bisa ki kos ta gran maltrato di mucha. Ora ki si Sonia mira bèk Kon Sonia ta mira e. A no bai fe nan pa motibu di sota. Dus e ta maltrato. E no a sinta mi bon. Pero tòg e tempu ei hopi hende mi puntra nan ta konsiderá ku e masha normal pa e tempu ei. E lo tabata normal pa nan, pero ya ora ku mi a fada di e kosnan ei, tabata ora mi a haña mi diploma di kleuterleister. Anto ora bo ta haña un kantidat di buki pa bo siña den dje, opvoedkundige, wowo, wowo ku sinti tur kos ta habri bisa hepa, den kiko mi ta aki? Anto ora ku mi a yega bèk mi a traha un aña so na na Rincon, de di dos aña mi a pidi overplaatsing pa Playa, mi a bai biba den kas di Emma Linker, tabata tin un penshon. Ei den mi a topa na mesa di kome, mi a topa Ronald. Nos a bin kombersá despues ku ne tambe huntu riba parti, pero kedando tòg riba riba Chabi ku Coleta, si bo mira bon tòg nan a laga nan stèmpel atras den e bario Rincon. Ami ta kontentu ku mi no ta biba na Rincon pa mi mustra ta kiko mi a siña. Never mind. Mi pasa banda e casa asina mi ta kore hopi riba riba Chabe. Chabe. El a biba riba shen aña no? Si, el a biba na shen un. Mi tabata volge si van verre. Mi tabata volge si. Mi mester geef toe ku el a hasi hopi impresion riba mi. Coleta tambe. Hopi hopi hende ku ta bai traha despues pa e fabrika di Campbell's ta bisa ku ta danki na Chabe ku nan a siña i tambe ta kore amargo ta un di hendenan ku a konta di esei pero mas hendenan ta bisa ku ta einan nan a haña nan nan base pa a bira konsiderá. Hopi mucha muhé tabata bin sinta i pa nan frim, nan ta bisa frim e karson, nan ta Yuda ku reig e kosnan asina. Nos ta kombersando awe televidente den e programa Herencia aki na Aruba ku Sonia Lemega Martes. Na Extra, nos lusnan ta sende trempan pa por sirbi bo. Nos tin kasi 45 aña ta trese bo notisia konfiabel. I nos eksperensia ta bisto den e kalidat di nos trabou. Nos ta kana henter e proseso ku dedikashon pa nos servisio yega na abo sin ningun retraso. Nos ta biba den un tempu di hopi fake news i ta parse ku na demasiado okashon ta menospresiá e notisia verídiko. Miéntras ku ta balorá unu sin base djis paso e ta promé. Pero Extra no ta spar niun esfuerso pa sigui trese notisia ku bo por konfia. Sea den forma di korant òf forma digital. Riba bo kòmpiuter. bo telefòn i riba bo tablet. Semper algu èkstra. Y nos programa ta Herencia Televidente awe conversando amenamente cu Sonia Lemmenga Martes. Ora mi tende van Martes aki den Rincon, semper mi ta mi ta puntra mi Martes den Rincon, pero ya. Pasobra bo tambe ta bin di anterior. Pero Flora, Flora, Flora Martes, ku ta su kasá, sí, su su Remio, su kasá tambe ta Martes. Mi no konosé nan komo famia. Antes tabata asina aki tambe ku e hendenan di Rincon of teina nan ta asina, nan no sa papia hopi di nan famianan. Ke men bo ta lanta, bo sa ku bo tin mama, tata, ruman, oma, Eseinan en daarmee uit. Nan no ta konta bo mas pa bo sa kon grandi bo famia ta. Ku e resultado ku awor aki nan aki na Aruba m'a bin siña konosé mas famia aki na Aruba. Un hende ku ku sigur lo bini den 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 dilanti den e komishon aki ta Shon Kain. Carolina Cain. Cain ta un nomber cu su ruman a dun'é. Cua ruman? Pierry. Contami di Pierry promé. E tabata leuk, e ta parse mi casá. Sí, e tabata parse mi casá hopi, e ta tin Germaanse bou, e bou europeo, cu su cabei blanco, ke men pa tempo cu m'a conoce ya e tabata tin su cabeinan blanco. E tabata un hende masha lif, e tabata papia masha moeilijk, pero e no por a bisa Carolina. Anto e ta pega nan na otro a sali cain. Carolina, djis purba pa papia e pura, di bo tambe ta sali cain. Oh, Pieri nan ta bisa, mi por a papia bon, ta tende ku tin miedu di dje. Kiko Sonia mes a kòrda? Ami no sa tin miedu di dje. Mi sa semper masha kontentu ora mi mira e tabata bin. Pieri tabata un bron di di kosnan, e tabata matadó di bestia na Slagbaai, e lugánan ei, no? Anto ora ke bin, e tabata bin ku loke ku awor aki nan ta Kumindanan ku nos ke kome, e kumindanan di mondongo, higra. Men afval eigenlijk di e kabritu. Aha, aha, e ta trese nan pa mi mama, pa nos tabata kuminda for de hele week. Esei mi ta bisa bo, nos no a sinti hamber, nos tabata tin kuminda. Dus. No, e tabata un hende masha bon i e tabata tuma e yatunan ku awor aki nan bo ta paga 34 helu den supermarket pa bo haña. E tabata bin bleki korosin vòl, sinta pela nan, hasi nan limpi i nos ta snoep bai. Dus. Nan ta bisa ku ta move hopi tambe den na playa. Esei sí mi no sa. Nan ta kòrda, nan ta bisa ta bisa manera un navy e pèchinan. Pasobra ku el a lanta konosé esei huntu ku Shon Kai den Slagbaai na barku. Anto el a keda ku esei den su gedagte ku ta asina e mester bisti. Pero mi tin storianan traha di dje, pero nan ta ficticio, ke men e person, e maneranan ke tabata hasi, pero m'a borda mi ku mi eigen verhalennan rond di nan. Pero manera un roman, manera ta bisa un novela. Yes, hopi bunita, hopi bunita kos. Aha. So mester publica nan no? Mi yu muhe ta mi tras pa publica e storia di mi mes, De storianan ku ami tin ta konta pa e haña no, pero ami ami ta bisa ora mi bai, ora mi bai, ora mi muri lo bo haña nan pasobra ku tin kos ku mi mesun ke mira onder ogen. Ya. Kosnan kruel, kosnan dramátiko. Kosnan dramátiko, ya. Dus kosnan ku ta wek op hopi vragen. Hopi emocion, si. Shon Kain mes, ora mi papia, pasobra nos a traha di documental, nos a papia cu hopi hende. Te hasta un dos yu di dje cu ainda ta na bida, cu ta Andres, 92 aña. Sa cu mi no conoce Andres, no? No, no, Andres ta un di, ya, 92 aña. Anto tin otro un mas tambe cu yama Maura. Mora. Tambe mi a kombersá kuné. Anto, ora mi papia ku tur hendenan ei, ku mi papia ku su nietonan, ku su te hasta bisanieto, bo ta haña un figura, un shon kai bo ta mir'é komo un figura di un muhé fuerte pará den su sapato ku ta lucha pa su famia, lucha pa sobrebibí. Ta un muhé ku a kria dies yu su so, no? Pero el a hasi tur kos ku e ta tin gana di hasi den su bida. Anto esei mi ta gusta di dje. E no a bai sinta un kaminda, keha, yora, nada. Su dicha tabata ta, si problema bin, bring'é. P'esei el a bin. Kla. Son number el a bende, un di prome bendedónan di number. Sin por lesa. No ta por lesa? No ta por lesa ni skirbi. No. Bo tin dushi rekuerdo di dje, Sonia? Mi tin dushi rekuerdo di, mi tin hopi foto di djele. Mayoria foto ku ta andando awor aki ta Ronald ta saka na a tele ei, na esei ta Shonkai. Ta mira ku su man den den zei por ai. Asina. Ta. Si, e ta mi yu muhé parse hopi. Mi yu muhé si karakter tambe. E karakter di mi yu muhé ku e ta mi wak esaki ta mi yu muhé ku su dos yu hòmbernan. Mi nan por wak su kara. E ta parse Shon Kain masha hopi. E tin karakter di Shon Kain. E karakter fuerte anto. Karakter fuerte. Si, hopi fuerte. Si. Pa nos mes fuerte. Mi ta ami mes ta siña konosé ora ki di otro ángulo di tur su tur hendenan ku a konosé ora ki Sonia tambe ta aportá algu na e e dokumental. Mi ta Su wowonan su wowonan ta e tabata mira heel slecht anto awo hopi malu anto awo ku mi tin e problema di wowo. Ma bai pensa, ken den famia tin e mesun problema ku mi tin? Mi tin pigmentvorming den patras di e wowo. Dus mi a pèrdè unu. Ta ku un wowo so mi ta mira. Anto e tambe tabata tini, Nemencio su primu tambe tabata tini. Tabata tin mas hende den famia ku tabata tini. Ke men padelante bo sa eigenlijk Wat komen gaat. Skol. Sonia bai skol na Rincon, skol di skol di seur. Mi bai skol di seur, ma bai laat, ke men mi no a mak kleuterschool mee pasobra ku atrobe mi mama tabata tin e palabra mi no tin paña pa bo bisti. Anto En todo caso con cu mi a haci pasobra ami nunca sa worry di bisti paña di mi oudste zus, di mi rumannan. Dus mi tabata bisti nan paña y mi a yega school toch. Mi tabata un hende segun segun mi mi concepto masha ketu. Mi tabata mi tabata mas un observadora, sinta wak hende, sinta pensa riba hende, pero no papia nada. I esei e base ei m'a keda mantené ful mi bida tambe. Anto esei tabata tambe un un kaso pa mi a pensa si mi tabata asina ketu, mi no tabata molestiá mi mama, warom ami mester a bai? Mi no a molestiá niun hende. E úniko ruman di Ronnie ku a bai, ku a sali fe kas. Sí, ami ta e úniko kasá. No, no. Tin un mas ku yama Janet. Esei tambe a sali fo'i kas, el a bai biba serka un fruitsvrouw na Kòrsou. El a biba un tijdje, no? Pero nan tabata bai riba un otro base. Nan tabata bai, por ehèmpel, e señora tabata su madrina, e ta bai tur djadumingu, tur djadumingu dja el a keda asina. Aha, pero ami a bai abrupt. E mesun dia di di risibimentu, bam! Bai. Ken a puntra bo ku mi tin gana di bai? Pa un shimis di diesinku florin. Juist. Anto asina ei ami ta bis'é. Mi ta bisa hende esei, anto hopi hende ta bisa mi, Bo mester ta. Gradisido ku nan a saka bo for di e pobresa ei. Mi ta bisa, ami no a sinti pobresa. Ta katologá boso komo. Ya, ami no tabata pober. Bo a komprondé? Ami no tabata sinti pobresa. Anto ora ei nan no ta komprondé kon mi wijze van denken ta, mi pensamentu ta totalmente otro. Pasobra mi a drenta den un kas ku tabata pió ku mi kas. Dus. Sonia, aba e skol, konta mi skol di e tempu, e skol di seur. Tabata gewoon e dushi skol. E seurnan di e tempu. Seurnan masha lif ku mi, hopi lif. Tabata Kiko Burg ku. Gert Burga. Burga, anto e otro un ta Wendel, Wendel, Wendelin. Anto e jufrounan ku mi por kòrda for di kuminsamentu tabata Celsa, Santiago tabata tin Juffrouw Yuchi Puriey, aha, tabata tin Juffrouw Bertha, Juffrouw Carmita, anto e ongeveer zesde klas asina m'a bin konosé Juffrouw Chemi. Juffrouw Chemi a trese un un omwenteling den mi den mi gedrag. Pasobra promé mi tabata tin un onverschillig gedrag. Siña òf no siña mi ta wòri. Loke ku bin ku drenta ku keda meegenomen, pero mi no tabata wòri pa siña nada. E rapòrtnan tabata bin bon sí, pero ora Chemi a yega ku veel nieuwe dingen, mi di, hey, Het is best leuk, hè? Ta hopi leuk. M'a kuminsá pone tinu, skol a sera den zesde klas, no tabata tin mas skol pa bai. Seurnan a bini ku un skol ku nan tabata yama vormingsklas, zevende klas e ta ta. M'a disidí di keda einan. Na kas no tabata tin interese kiko mi ta hasi na skol, si òf no. Dus mi bisa niun hende ku Ku mi tabata den zevende klas, ni achtste klas, ni niun klas. Ora di firma mi mes tabata firma e kosnan. I osea mi mi por skirbi bunita, mi por skirbi na i mi ta hende su schrijver perfect. Dus mi mes tabata firma mi kosnan i mi a keda einan. Mi no kier a bai f'e skol pasobra bai f'e skol e tempu ei tabata nifiká bai traha den stad na òf seka Irene e hende e hendenan riku ku ami tabata. Shownan di playa e tempu ei. Shownan di playa i ami no tabata tin gana at all. Anto un dia a bini zuster Juliette, pero e tabata yama zuster Juliette, e tabata yama Sixta. Anto el a bini di Hulanda kontentu, un Frou kontentu kontentu ku kantamentu, ku vèrsio, ku tur sort di kos. Mi tabata gosa di skol, anto ei mi a kuminsá lèt ròp kiko ta pasando den skol einan. Anto mi a gusta ègt. Djei el a bai Hulanda pa bai bira sùr, e ora ei el a bai bira sùr. Bai bira sùr, promé ku el a bai bira sùr, un mainta riba un djasabra e di ku mi ku nan ta bai kuminsá ku un mulo. Mi di, ami ta bai. Mi puntra mes, mester pasa examen of no examen. Djaluna ami, Kaito Puriey, defuntu Kaito Puriey, Boy Jansen, nos a kohe gewoon e bus di achi, nos a subi i nos a bai. Ora nos a yega einan, e frater Odelfinus a puntra nos kiko boso a bin hasi, nos di ku nos a bin mulo. Kla, sin examen, sin nada. E di ku nos ya mester pasa un tèst. Awor nos ta sinta den e raadsrotsei ta warda tèst. A bin sali na kla ku tèstnan no a yega di Kòrsou. E di ku nos bai kome un ijskrim na Ramoncito, na e e e ice cream parlor ku tabata tin ei dilanti dilanti di di Yuyu Yuyu kasá di. Max Super Corner. Ya, Max Super Corner. Nos a bai, ora nos a kaba kome nos ice cream, e di, ya boso ta aangenomen, kla bai kas. Nos a, esei, asina e kos a bai. Anto, masha lié mes. Te ku asina lié ku mi a kuminsá duda den den henter e geval, pero tòg asina mes su manisé nos a lanta bai i a blei te zwaar. We zitten, nos ta sintá den un mulo school. Nan a saka potrèt e dia i mi tin e potrèt ku mi kabei chikitu chikitu kòrtá i mi tin tur e hendenan tambe mi tin pasobra mi ta warda tur potrèt mi tin tur e potrètnan di e skol nòmber di tur e muchanan di e e mulo einan i ku orguyo mi tin ku bisa e ta un orguyo ku ami ta sinti ora mi wak e potrèt di tur e hendenan ku Nos tabata pionero di e skol ei. Boy, Boy Jansen ku Eddie Tode, mi sa unda e ta, pero anto tabata ègt a haal het. En het was niet makkelijk. E no E promé skol di Mulo. Aha. E no tabata makkelijk. E eerste jaar, despues di e eerste jaar, frater Odolfinus di ku nos, nos no tin bestaansrecht pa sigui. Esei lo a nifiká ku nos lo tin ku kita fe skol. Ke men nos tur a bai kas ku un pensamentu, Wat nu? Nos a pèrdè un aña ei den nan. Wat nu? Lugá nan a organisá, mi no sa, via fraternan nan a organisá pa tur muchanan ku ta bai skol na na Kòrsou, Mulo, bin Boneiru, bin Schrijf nan mes in na e skol pa nos haña bestaansrecht. Ke men a tuma tur kos. Tur hende ka bin tuma nan. Nos a sera dos klas i nos a sigui bai. Derde jaar ya a bira kustumber kaba ke muchanan di Boneiru por keda kas bai skol. Dus nan tabata bin skirbi van tevoren, e hoofd di scholennan tabata manda nan. Asina, e rei nos a e rei nos a haña bestaansrecht ku nos por a sigui. Anto nan diferente a slag, no muchu, anto ami ta e úniko mucha muhé den tur rei, den e eerste groep, e e e pionero ku a slag. Úniko! E restonan tur a Hui bai van tevoren, pero dankzij e sistema di crianza di chavenan ba cuminsa un cos cabe y cabe pa hende bisa bo danki. Bo a comprende mi? Toch tin algo cu Ta keda hang, no? E ta keda hang. Ba cuminsa un cos cabe. Dus kico bo haci bo lora perde un aña pero bo tin cu cabe y ma cabe. I awor aki nan mi por bisa, mi ta un di e pioneronan mucha muhé ku a kaba e skol ei. Sonia a bira jufrou di skol despues, no? A bira di biaha ku zuster Meletina tabata bini manera un coach bin buska ken ta geschikt pa pa jufrou di skol òf ken ta geschikt pa van alles en nog wat. Hopi mucha a bai Hulanda Ongeveer Pancho ku tur eseinan a bai Hulanda. Ja, Juan Jacobs. Aha. Lieve mensen hoor. Nan ta tenen, mi ta spera ku nan ta lieve mensen. Ku mi ta spera pa nan. Anto e ora ei el a bisa mi ku bo no por bai Hulanda pasobra bo no tin draagkracht, kiba mi no tin hende pa yuda mi bekostig mi studi. Eri ami mes a tum'el pasobra fo'i e tempu ei mi tabata tin den mi kabes ku mi ke bai un kaminda ku pa mi siña pinta, pasobra esei ta mi ta mi dron. Anto e di ku mi no bai e kleuterleidersopleiding na Sint Martinus Gesticht. Nos kuater a bai, Maria, Thea Polet i nos a ku e mucha Martinus, Viola Martinus, i nos a slag bunita. Ke sa viola so no, anto nos a kuminsá traha. E e seur mes a bin bisa nos una nos tin ku traha tur kaminda. E yammer ta, e yammer ta, esun ku ta bia bo, ku m'a traha ful, m'a biba ful na Boneiru, m'a traha na Boneiru, m'a keda huntu ku Ronald aya na Boneiru na skol, m'a traha na tèk na Beatrice school tambe. Ke men lager onderwijs. Anto mi no ta haña belasting. Esei ta jammer. Anto mi ta tin gana di a haña e pago, e honor di ta haña mi penshun. Ni kiko mi skibi, ni kiko mi hasi, nan ta bisa mi. Nos a yega na un akuerdo ku. Aruba tin ku betale, Aruba tin ku betale pasobra ku na aña ochenta i ochenta i seis nos a sera un un verdrag ku Aruba lo a paga tur kos pero Aruba no ta paga tur kos. Ta laf. E ta laf. E ta laf. E ta laf. Dankzij mi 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 papel di AGFA di onderwijs ta un tiki mas ku mi por Hasi tur mi hazañanan, kumpra mi fèrf ku mi kosnan. Esei nos a papia apart di e arte ku bo tin, Sonia. Esei a bini su so, pasobra mi haña chèns bai bai Hulanda, mas bai lès aki na Aruba nan tabata, ora mi a yega nan tabata tin, mi ta tin hopi heimwee. Mi no a ferwagt nunca cu lo mi tabata tin tanto heimwee, pero mi tabatin hopi, hopi, hopi heimwee. Anto m'a bay les di lerarenopleiding tekenen. Na unda? Aki na Aruba. Y m'a slaag bunita. Pero Sonia no a bay Sint Martinus Gesticht? Si. Si. Pa juffrouwschool? Pa juffrouwschool, pa kleuterleidsteropleiding. Anto aki tambe m'a bai pa kleuterleidsteropleiding, pero e B-akte. Aya m'a haal e A, anto aki nan m'a haal B. Asina. Hende artístiko. M'a traha komo juffrouwschool tambe bon. Mi mi ta kijken met plezier e periodo ku mi a traha na Kadushi Largo. Mi sa ku bo konosé e hendenan di Kadushi Largu, nan ta kunukero, nan ta hendenan eenvoudig, piskadónan. I ami ku a sali di Rincon, kaminda ku tin un unidat enorme, mi a mi tabata tin e, segun mi, e mooiste oudergroep na Aruba. E mayornan tabata yuda ku tur kos. Mi tin foto kaminda ku mi ta derá den flor ora mi hasi aña. Ègt, ègt, ègt bon. Ègt bon. Tin, tin na Boneiru tin, tin mucha, bon, awor ki nan tende grandi kaba, ku Sonia ta kòrda ainda den klas? Sí, mi, mi ta kòrda tur. Dor ku mi tin, dor ku mi tin fotos. Dor ku mi tin fotos. Un mucha mi so mi ta duda, esei ta Steven, yu di Chemi. Mi ta duda ku. Esei ta den klas of no? Aha, pero mi konosé si fei kleuter. Pero mi no sa ku e tin un ruman homber mas. Si, e tin Evo. E tin, e tin, si ku mi dos ruman homber mas. Si? Un ruman muhé. Pero mi sa ku ta Steven of ku ta su ruman. Pero ki ora ku mi mir'é huntu ku Aubrey, Aubrey Sealy, mi ta bisa e lag ei, e lag ei mi no por pèrdí e. Rincon tòg ta un ba, ta keda un bario speshal, no? Nan ta bisa, nan ta bisa semper ku Rincon ta e úniko Bario den henter Antianan aki ku tin e karakteristikanan di un bario, ku su misa, ku su skol meimei, anto e kern, anto rònt. E unidat grandi ku tin, no? Awel, e unidat ei m'a bai kuné na Kadushi Largo. Te hasta sierto momento nan a join, kon yama e mucha hòmber ku ta toka e yu di Flora ei? Wewe. Wewe tambe a drenta den e grupo einan. Pero ami semper a bisa, ta e unidat ku tin den e vòlk ei, e e e E algo cu tin cu ta parse Boneiru eynan. Asina. Den resto di Aruba bo no ta haña segun mi. Sonia nos a keda te aki pero mi ta combersa cu Sonia hunto cu Ronald tambe pa conta con boso a topa cu otro, boso bida y tambe e arte cu bo tin y Ronald tambe tin como saca dui potret. Saca dui potret tanto bunita no. Ante el a bin cune di Hulanda. La bin cu un coy fototoestel mao chikito pero el a saca. Nos a combersa e ora cu ne tambe. Tabata tur awe televidente den e programa Herencia pero nos a bin cu otro programa caminda mi tin combersa cu Sonia hunto cu su casa nan ta yama Meneer Lemmega e yama Ronald Lemmega.